144,000 te kuate hi ding hiam? Lungdam ei. Tuni-in hun tomcik lai-in ah 144,000 te kuate hiam gen ni maw? Online Bible khawngah ka muh ciang a tel lo khangnote pawlkhat om ahih mana, tawm a tomin tam kei e. Hih lai-ah Mangmuhna lian 7 tawh Mangmuhna lian 14 le 15 ah tawm om in ah tua teng hi in, hih 144,000 te kuate hiam cih in a tomin en le hang maw? Hih 144,000 i cihte kuate hi ding hiam? Hih 144,000 i sutna ah zong, Topa Jesu thu mah hi a, gupkhiatna thu mah hi. Tua manin hih 144,000 i cihte kuate hiam? Topa Jesu in nang le kei kiangah hong vaikhak a, bang gen hiam cih leh, Mate 24 a neu 4 ah Topa Jesu in kuamah in hong khem loh nadingin, kuamah in hong khem zawh loh nadingin na kikem un ci maw? Hong kikhem ding hi tua kai ve. Hong kinak khem mahmah ding hi leh kilawm maw? Topa Jesu in a nunung penpen Mate 24 sungah hong gen hi in ah, kuamah in hong khem zawh loh nadingin na kikem un. Bang hang hiam cih leh dawimangpa in mihing mah zang a na sem in, i sanggamte mah, mipil misiam mah zang a na sem ahih ciang a, mi khem kawikawi ahih ciang a, tua mana nang le kei in Lai Siangtho sunga a omte i limtaka i sim a i theih kul leh 144,000 te kuate hiam? Tam kei, Lai Siangtho lui khawng zong om kei, Mangmuhna a lian 7, a lian 14, a lian 15 tua teng tawm en ni maw? Hun sawt lo khat ahih hang a thupi ah i kim i pam ah hih Lai Siangtho tawh kituak lo a gen peuhmah maw, dawimangpa sawltak hi ding hi ei. Bang hang hiam cih leh Eden huan ah zong singgah Eva in a gei a om laitakin Pasian in ne kei o ci-in, gulpi in ne o, ne o ci-in, Pasian in na nek ni ni si ding ci-in, gulpi in si peuhmah lo ding ci-in. Tua manin Lai Siangtho tawh kituak a, a um kha lo khempeuh, Lai Siangtho bang ahi lo khempeuh maw, dawimangpa sawltak hi ding na ci o maw? Tua leh hih takah Lai Siangtho i en le hang, Lai Siangtho tawh kituak lo khempeuh gulpi biakna hi a uang diak uh hi. A taktak a Lai Siangtho veve man dingin Lai Siangtho tawh kituak kei leh gulpi bia hi ci ahi ve. Roma a lian 6 a neu 16 ah na en lecin maw, mi khat kiangah sila dinga note na tum uh leh tua mi in sihna tawh kituak mawhna ahi zongin, dikna tawh kituak thungaihna ahi zongin note to ahih lam thei lo na hi uh hiam, ci ahi ve. Ngaihsun aw, Eva. Eva in gulpi bia i ci dia? Eva in gulpi bia hi i ci dia? Uang deuh na sa hia? Roma a lian 6 a neu 16 ah maw, limtaka i sim cianga Eva in kua thu mang? Pasian thu mang maw, gul thu? Pasian in ne ken ci, gul in ne in ci. Pasian in na nek ni-in si ding ci, gul in si lo ding ci. Eva in ne a, ne lo, ne. Tua manin ne in a ci kua a? Gulpi. Tua manin Eva in gulpi bia hi lua hi. Tua manin Eva in Eden huanah thukham 10 nambat khatna palsat ahih mana mawhna hong bawl ahi ve. Tua pen Paul in Roma a lian 5 a neu 13 ah na gen lian in, leitungah thukham a om ma-in leitungah mawhna om hi, Eden huanah mawhna om hi ci ahi ve. Ahi hangin mawhna thukham om lohna ah mawhna cih bang om lo hi. A gen nop in Eva in Eden huanah thukham palsat lua hi. Eden huanah thukham 10 om khin hi, a ci ahi ve Paul in. Tua mana hih Eva in gulpi bia nak hi lua ahi ve. Tua manin hih takah nang le kei in zong tu-in 1400 Lai Siangtho gen banga na up kei leh dawimangpa sawltak hi ding hi hang aw. A lauhuai dan maw? Bang hang hiam cih leh a tawntunga lampi thum om loin lampi nih hi-in, Pasian a maw dawi a hi lel hi aw. Tua mana Pasian a na hih kei leh dawi a hi lel. Mate lian 12 ah Topa Jesu in bang ci a, hong kaihkhoppih lo khempeuh a theihthang hi a, ei tawh kipawlkhawm lo khempeuh i gal hi ci ahi ve. I gal bel hi lian lo, ei tawh zong kipawl lo ci lo ahi ve. Amah tawh kipawlkhawm lo khempeuh a gal hi-in, a kaihkhoppih lo khempeuh a thehthang hi ci ahi ve. Nam thum om lo, nam nih bek, vantung gam maw hell, nuntakna maw sihna, Jesu maw Satan, Lai Siangtho maw zuau, nam nih bek om. Tua mana hih takah na na en lecin, Mangmuhna a lian 7 a neu 3 le 4 ah, kote Pasian nasemte taltang tungah ciaptehna ka koih khit mateng, leitung ahi zongin, tuipi ahi zongin, singkungte ahi zongin na gimsak kei un, ci-in nakpi-in kiko khia hi. Tua ahih ciangin a ciaptehsate a phazah ka za a, Israel behte khempeuh lak pan 144000 ahi hi, ci maw? 144000 ahi hi. Tua lai-ah Israel-te lak pan ci ahi na, 144000 ahi hi, ci ahi ve. Tun hih 144000-te kuate hiam ahi ve, i theih nop maw? A banah en ni maw? Mangmuhna a lian 7 na hoihtakin sim leng. Hih teng khit ciangin leikiu li-a ding vansawltak lite ka mu a, amaute in leitung ahi zongin, tuipi ahi zongin, singkung khatpeuh ahi zongin, a nungta lo dingin leitung huih lite a lencip hi. Tua ciangin a nungta Pasian ciaptehna a nei vansawltakte ding khat in nisuahna lam pan a paito ka mu hi. Amah in leitung le tuipi a suksiat nadinga vangliatna a kipiaksa vansawltak lite tungah Israel suan mipawlte khempeuh lak panin ciaptehna a ngah mi a kisim zong ka za a, 144,000 ahi hi, ci ahi ve. Hih lai-ah vantungmi lite in leikiu li len hi, ci a khiatna bang a, leikiu li, nisuahna, nitumna, leilu, leitaw, leitung khempeuh huam cihna hi in, vantungmite in huih gal a om loh nadinga lei huih lite len hi, gal len hi. Tua mana Seven Day ten tun mi tampi takin lauthawng e, Ukraine le Russia kido, Israel le Gaza te kido, tua banga Kawlgam la kido, Manipur la kido, tua banga a om ciang leitung galpi hong piang kha tam maw, ci-a um ahi ve. Ahi hangin Seven Day te in Lai Siangtho sunga a gen bangmah in galpi thumna piang lo ding hi aw, ci maw. Damdama tun Russia te khong dawng kik lel, gal damdama hong bei ding, tuate khempeuh Topa Jesu hong pai ding a naina hi in maw. Tun a banah en leng maw. Mangmuhna lian 7 a neu 4 ah, Israel suan mipawlte khempeuh lak pan ciaptehna ngah mi a kisim zong ka za a, 144,000 hi, ci. Tuate lak pan na en lecin, Judah lak pan 12000 tawh, Reuben lak pan 12000 tawh, Gad lak pan 12000 tawh, Asher lak pan 12000, Naphtali pan 12000, Manasseh pan 12000, Simeon pan 12000, Levi pan 12000, Issakhar pan 12000, Zebulun pan 12000, Joseph pan 12000, Benjamin pan 12000. Ngaihsun aw, hih teng kigelh ahi ve. A khiatna na theihna en lecin, mi tampi takin Seven Day ahi lo khempeuh in literally in lau ahi ve. A taktak hi ding hi. 144,000 hi lian ding. Tuate pen numei tawh mawhna bawl lo tangval siangtho hi ding. Tua pen tawmzaw lo ding. Reuben suan pan 12000 tawh, Gad suan pan 12000 tawh ci ahi na. Na ngai dih ve. Limtakin na en dih ve. Sit dih ve. Tua nam sawm le nam nihte a genna a hang bang hiam? A taktak hi thei dingin na um hiam? En ni maw, hih Mangmuhna pen maw, a taktak a vekpi-a symbolic lim ci-in na vive, tamzaw tham ahi ve. Tua ciangah hihte zong Seven Day ten a lim hi, symbolic hi, ci-a la ahi ve. Seven Day lo khempeuh in a taktak hi, ci-a la ahi ve. Tua takah ui le keel banga kilamdang hi hang ei. Tua pen na tel ding na en aw maw. Hih lai-ah en kik ni. Limtak na en dih ve leh, Judah suan lak pan 12000, Reuben ah 12000, Gad 12000, Asher 12000, Naphtali 12000, Manasseh 12000. Manasseh kua hi na ci a? Manasseh kua hi na ci a? Joseph ta Ephraim le Manasseh ahi ve. Manasseh uzaw in Ephraim nauzaw ahi ve. Hih lai-ah Manasseh suan pan 12000 hi in. Tua khit teh hiah a pa min hong pia kik Joseph na en dih ve. Manasseh suan pan 12000, Simeon pan 11,000, Levi pan 11,000, Isakar pan 11,000, Zebulun pan 11,000, Joseph pan 11,000, Benjamin pan 11,000. En aw, a taktak ding hileh nam khat Joseph le Manasseh pen Joseph tapa ahi ve. Tuate Joseph nam panin kisim ding hileh zong Manasseh nam pana bang hang kisim kik a, en aw, limtakin ngaihsun aw ma. Tua khat a banah en lai ni. Hih nam 10 le nam nihte a taktak ahi thei dia? Ahi thei dia? Na en aw maw. Lai Siangtho sungah limtak en ni in, dawimangpa in hong khemkhem hi aw. Na ngai aw. Hih lai-ah Kumpite nihna a lian 17 a neu 6 ah Hosi, Hosi ci ding a, a kum kuana kumin Assyria kumpipa in Samaria la zo a, Israel-te Assyria ah a nawhkhia hi. Amaute Halah, Halbon gulpi tunga Gozan le Mede khuapite ah tengsak uh hi. Ciamteh uh aw guai, Kumpite nihna a lian 17 a neu 6 ah limtakin gen in maw. Israel mi khempeuh Syria gamah a vekpi uh a man ahi ve. Ciah kik lo hi aw. Israel gamah nam 10 om hi aw. Judah a nuai lamah, Judah ah pen Solomon kumpipa tapa Rehoboam ukna sungah Benjamin suan le Judah namte bek om in nam nihte bek om ahi ve. Nam nih suan le khakte Judah gamah teng in nam 10 suan le khak teng Israel ah a tung lamah teng uh ahi ve. Nam 10 suan le khak khempeuh Syria ten man in koi tengah tengsak uh ci e. En ve, Halah, Habor gunpi tunga Gozan le Mede khuapite ah tengsak uh hi. Israel mite a ciah kik a cina. No. Ciah kik lo. Syria gamah tu dong om, ciah kik kici lo. Tua a ciah kik lo pen koi tengah om ding? Syria te suakin a mangthang ahi ve milakah. Ngaihsun aw, zuau ahi lo. Tua le tua nam 10te lak pana 12,000 ta la ding hi leng na umna zo ti om lo. Tua le hih 12,000 bang a khiatna hi a, symbolic, nam 10 le nam nih, leitung kiu li, nisuahna, nitumna, leilu leitaw, leitung khempeuh huam cihna in Israel gamah a cihte thu um mi khempeuh lakah cihna symbolic hi. Ino, i nungkum inah ko Israel pai kai uh a, Israel pai inah, tua Israel ka paina uh ah, amau a ciat huai dan veve pen tua Solomon kumpipa lam biakinn ah Muslim ten a biakinn uh, a mosque uh lam mawk ahih ciangin, Muslim ten lam khin ahih ciangin, tua lai munah Israel miten biakinn, Jerusalem biakinn lam nuam lua uh ahi ve. Ahi hanga lam thei dek lo ding, lam ding cileh leitung galpi a piang ding ahi ve. Muslim te lam khiukheu ta. Amau a huang pua om in ah, a kulh pualam pan a kulh sungah lut khuan zong ngah deih lo, thau tawh kicing ahih ciangah a kulh sungah lut thei loin a kulh pualam pan a, Friday nitak sial a, a kulh zawt uh in liangin lamin kap uh hi aw. Hehpihhuai mahmah, na en lecin ka pai lai-a ka zaih ai ve. Hiahna. A thanuai maw? A taktak a hih a lamlamte lakah maw? Hih a lamlamte hihte lakah ngaihsun o, tampi tak a om hang, hih teng pen Benjamin suan le Judah suan teng bek ai ve. Nam 10te kihel lo hi aw. Nam nih suan le khak bek hi aw. In hihte nangawn ngaihsun o, ngaihsun lecin i a taktakin hihte lak panin teel dingin na ngaihsun hiam? Tua pen zoh dih om het lo khat ai ve. Tua manin, hih takah en le hang na sim lecin Mangmuhna 14 ah hih 14,000te thu pen na na en o maw? Tua ciangin ka et leh ka mai-ah a taltang tung uh a, ama min le Pa min a kigelh 14,000te tawh Zion vum ah tung a ding, Zion tung a dingin ah Tuuno a na om hi. Tua ciangin vantung panin a ngaih mahmah keek bangin kia ging le tuizeu hawk tawh kibang khat ka za hi. Ka zak aw pen hap tumte tumging tawh kibang hi. Amaute in kumpi tokhom mai le a nungta ganhing lite upate mai-ah la thak a sa uh hi. Lei pana a kitan khiasa tua 14,000te lo ngal kuamah in tua la a sin thei kei hi. Hihte in amau le amau a sianga a kikep manun amau le amau numei tawh kibuahsak lote ahi uh hi. Amaute in Tuuno paina khempeuh a zui kawikawite ahi uh hi. Amaute mite lak panin a kileisate hi a, Pasian le Tuuno tunga gah masa banga a piakte ahi hi. Amau kam panin zong zuau om lo hi, ci ai ve. Hih mite in tangval hi in, numei tawh mawhna bawl lote, tangval siangtho hi, mawhna bawl lo hi. La thak sa uh a, kuaman sakpih thei lo hi, ci ai ve. In hih Mangmuhna buk en pak ni aw. Mangmuhna buk maw, nang a taktaka na lak pen dawimangpa hong hilh ahih khak ding lauhuai mahmah ai ve. Pasian in tua danin hong gen lo ai ve. Hiah Mangmuhna bup na en lecin maw, Mangmuhna bup in limcin na vive hi ci. Hih takah khatna, Mangmuhna sapi a cih ciang kumpi hi a, Tuuno a cih leh Jesu genna hi a, tuipi a cih leh mihon hi a, huih a cih leh gal hi a, maw. Tua ciang gulpi a cih leh Satan hi a, numei hoih a cih leh pawlpi man hi a, numei hoih lo a cih leh pawlpi man lo hi. Tuate zong ni khat kum khat, ni khat kum khat. Number 14 le 34 le Ezekiel 44 le 46 ah hoihtakin hong gen hi. In Mangmuhna a lian 15 a neu 2 a pen ah sim le hang maw? Tua nung ciangin mei tawh a kihel limlang tuipi bang a om ahi zongin sahang a kipan ama milim le ama min nambat gimna pan a suakta zo mite in ci ai ve hiah. Sahang milim pan a suakta zote ci ai na. Pasian gosemte tawh in tua limlang tuipi gei-a dingin a om uh zong ka mu hi. Amaute in Pasian sila Mosi le Tuuno la sa hi. A thuaknate uh la phuahin sa ciat uh hi. Tua manin kuaman sakpih thei lo hi. Hih lai-ah a kammal ah Mangmuhna 15 a genna ah hih mite pen in sapi bawlsiatna pan suakta a ci ai ve. Sapi cih pen kumpi, kumpite bawlsiatna pan suakta a, amau thuaknate la a sa ahih manin kuaman tua la sakpih thei lo hi ci ai ve. Tua kuan sakpih thei mah ding. Thongkia omte in a thong sunga thuakna teng lakam a hong bawl ding a, gam pawlak a nungtate in amau thuakna teng la hong sa le vantungmi ahi hang, hei hi mahmah te bang hang ci thei ding. Tua pen amau song of experience, amau thuak bang la a sa uh ahih man hi ci ai ve. A taktak hi lo, a lim hi ai ve. Lai Siangtho in a taktak hi thei ngei lo. A taktak ding ci leng Israel mi nam 10 teng khempeuh Syria gamah beimang hi aw, ciah kik lo hi aw, zuau hi lo. Nang hong kikhem hi zaw ai ve, na en lo maw? Testimony volume 1na laimai 187 ah thuak dingte khempeuh thuak to a, zehna khempeuh a zote in a thaman tamzaw ngah ding uh hi. Thuman teci ahi ding a, guah nunung a ngah ding uh hi. Tua bang mite in sihna ciam loin a hingtangin vantungah kilato ding hi. A hingtang a vankahte a cina in a hingtang a vankahte ding hi. Sapi bawlsiatna a paltan zo a, gimna nam sagih a paltan zote, tuate ding hi. Mawhna bawl loin a hingtang a vankah dingte uh hi. Hih lai-ah Mate a lian 12 a neu 30 ah en lecin, Topa Jesu in kei tawh kipawl lote ka langkhat ah om a, keimah tawh a khawl a kaikhawm lote in a thehthang hi. Huan sunga singgah Pasian in ne kei in ci-a, gulpi in ne in ci hi. I ciapteh dingah Pasian cihna le gulpi cihna a tawntungin kilehbulh den hi. Pasian in mihingte mah zangin thu gen a, gulpi in zong mihingte mah zangin thu gen hi. Pasian sawltakte le gulpi ate kilehbulh den hi, ci ai ve. Tua manin hih takah na en sin, 144,000 4,000 a cihte kuate hiam? Mangmuhna a lian 7 a neu 4 ah, SDA ahi lote khempeuh in hih a nuai-a bangin um uh hi, ci ai ve. Khatna, 144,000 4,000 lian mah hi ding, val lo ding, cing lo lo ding hi. Nihna, tangval siangtho hi ding, numei tawh kihel lo ding hi. Thumna, Pharaoh hun lai-a, Mosi hun lai-a Pharaoh in a thah naupangno teng le Herod in Topa Jesu a thah nop mana Bethlehem khua a thah naupangno teng hi ding hi ci uh hi. Ciapteh ding thu ah SDA te in tua bangin um lo hi. I upna kilehbulh maw? Kua zaw dawimangpa a sawltak a kibangin gunkuang nih sik khatin sik lecin cikmah huna kihawl thei lo. Tua mana hih lai mun takah koi zaw nang umna, 144,000 14,000 pen a taktak cia a um teng pen maw, za nuamin za dah le Lai Siangtho bang hi lo. Lai Siangtho in tua ci gen lo. In 144,000 14,000 i cihte pen symbolic hi. Numei zong, hiah numei kihel lo ci ai ve maw, Mangmuhna 15. Numei cihte bang e, pawlpi ai ve. Numei kihel ci kha leh pawlpi a khiatna ai ve. Tua hi takte hih lai munah Mangmuhna 15 ah numei kihel lo ci ai ve. A kammal i theih ding maw? Tua manin na kidop kei leh maw, Lai Siangtho bang liana na theih kei leh, a langa dawimangpa sawltak i hih ding nak lauhuai ai ve. A ban en lai ni aw. In hih takah en ni. Pharaoh khatvei lai-a, hih tangval siangtho hi ding cih tawh kisai-in khatvei Khampat ah ka om lai-in ah AG te biakna ah nungak nih, numei nih, gospel pai hong tungin, Khampat ah ka pa Mung in hong gen hi. Tua leh amau pen mangmu thei, mangmute, sawlna ngahte, kamtuam pau theite, Kha Siangtho in a ompih a dimte numei nih ci ai ve. Tua leh amau pawlpite in Khampat a ka pa Paute, ka pa Mungte in amau AG hi in dong uh ai ve. Ai, tua hi leh sianu aw, 144,000 14,000-te pen kuate hiam ci a dong. Oi, sawl deuh tua thei kei ung ei. Topa hong dong nungin, zing ciang hong dawng nung ei, ci ai ve. Tua leh aw ci uh. Tua nitak giak uh, a zing ciang nitak giak kikhawm kik. A kikhawm kikte, tua numeite in, zana nong dot uh na thei uh hia? A phawk nawn lo mi pawlkhat in. Bang hiam cih zong tel nawn lo. Aw, nong dot uh 144,000 14,000 a cihte pen kuate hiam nong ci uh hia? He, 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 he. Aw, tuate pen tun zan nitakin kong gen thei lo. Ahi hangin tun Topa, zan nitak a thu ngenin Topa kuate hiam ci a ka det uh leh, i Topa in hong gen hi ci ai ve. Tua 144,000 14,000-te pen maw, numei tawh mawhna bawl lo ahih manin, numei tawh mawhna bawl lo tangval siangtho hi ahih manin, ahi lian hi ding a, tuate pen, Mosi neu lai-a Pharaoh kumpipa in, Israel mi naupang khempeuh Nile guna a paih teng le Bethlehem khua Topa Jesu a thah nop mana Herod kumpipa in a thah naupang teng lian hi ei hong ci ci ai ve. Ngaihsun o maw. Nang dingin ngaihsun o, tua tegel a dot uh Pasian kua ai tam? Kua Pasian dong kha ai tam? Maw, amau kamtuam pau hi lai, sawlna ngah hi lai, Pasian kamsang hi lai numei nih in Lai Siangtho tawh kituak lo a vekpi uh a hi lo si, hi lo si ci uh ahi ve. Ahi hang hi sorry, hi lo ahi ve. Man lo ahi ve. Tua pen dawimangpa gensak hi cih pen limtaka kitel ta ahi ve. A ban en ni aw. Tua manin Mate a lian 12. Aw. He zo kumpipa hun laite hi tek hong. Ok. Lampi nih bek om hi. Tua lampite pen en lehang bei dekdek ta maw. In lampi nih bek om hin, nuntakna maw, sihna. Hi taka Deuteronomy a lian 30 a neu 15, mu un, tuni-in na teel ding un note mai-ah nuntakna le hoihna, sihna le siatna ka koih khin zo hi. A neu 19, tuni-in note langkhatah teci pang dingin vantung le leitung ka sam a, note mai-ah na teel ding un nuntakna le sihna, thupha le samsiatna ka koih hi. Tua ahih ciangin note le na suan na khakte un na hin theih nadingun nuntakna teel un. A taktakin nang le kei mai-ah zong nuntakna le sihna a om ahi ve. Lampi thuman le thukhial a om ahi ve. Pasian thu le dawimangpa lampi a om ahi ve. Tua in tuate gel kibang thei lo, tonkhawm thei lo, tun zong i thu kibang lo. Seven Day teng khempeuh in symbolic hi ci-in, Seven Day lo khempeuh in a taktak hi ci. Seven Day lo khempeuh in Mosi hun a kithat naupang teng, nalgun a kipai teng le Bethlehem khua kithat naupang teng hi ci. A cing lian ding hi ci, van lo ding hi ci. Israel nam 12 panin ah, 12,000 tawh a kilakhia hi ci. Zuaupi ahi ve. Israel gam ah nam 10te in suan le khak a nei lo ahi ve. Syria mi suak uh ciah kik lo hi aw. Tua manin hiah Israel gam ah va pai le uh cin na muhte uh pen Benjamin suan le Judah suan mi nih bek suan ahi ve. Nam 10te i Reuben-te, Simeon-te suan teng a mang ahi ve. A taktakin bangci ding hia? Ahi lopi hong ki-umsak ahi ve. Tua manin hi takah Israel nam 10te koi a om hiam? Kumpite Nihna lian 17 neu 6 ah Syria gamah a vekpi uh a pai hi. Tua manin Pasian in gupna tuam piak, kuamah gup tuam paih tuam nei lo in hih teng 14,400 kihel ding, hih teng a kihel lo ding cih bang om tuan lo. A banah nambat thumna, Mangmuhna bup pen limcin na vive hi. Lina, gimna nam sagih paltan zote bek ding ci. Sapi bawlsiatna do zo ding teng bek ci. Mailam a thupiang ding hi lai. A tawpna khat nih thum li a ngana ah Jesu hong pai donga sihna ciam lo a a hing laite hi ci maw? Tua pen i theih ding hoih mahmah. In tua mana, Vantungmi sak theih loh la e cih bang la ai tam maw? Vantungmi sak theih loh la en ni aw. Mangmuhna 14 a neu 1 pan ah, tua laitakin Kain le Zion mual tungah dingin a om tuuno a kipan amau taltang tungah tuuno min tawh a pa min tawh kigelh mi 144,000 amah tawh omkhawm hi. Tua laitakin vantung panin tui tampi ging bang ahi zongin, vanging bang ahi zongin aw khat ka za hi. Ka zak aw in guasem tumte aw tawh kibang hi. Kuama sakpih theih loh la thak a sa uh hi. Bang la a, amau thuaknate la a sa mawk uh ahih manin, amau thuak bang i thuakpih kei leh bangci sakpih theih mah ding, vantungmi in zong sakpih thei lo ci maw? A nihna, tangval hi uh a, numei tawh khialhna nei ngei lo hi. A neu 4 ah, numei a cih cianga pawlpi ahih mana hih tangval a cih kammal pen in lamdang lo hi. A gah masa bel tuuno paina teng a zui mite ding uh hi. Amaute kam sungah zuau thu kimu lo hi, ci ahi ve. Tua manin a tawpna dingah en ni aw. Mangkamin sim ni inah, tua khit a khiatna hong gen ning ei. It is the song of Moses and the Lamb, song of deliverance. Hih la pen hotkhiatna, lungdamna la hi ci lel ahi ve. None but the 144,000 can learn that song. 144,000te sim loin kuamah in sa thei lo hi. For it is the song of their experience, an experience such as no other company have ever had. Hih a la uh pen a thuak liante uh, a tuah khak liante uh la a phuah a sa mawk uh ahih manin kuamah kuamah in sakpih thei lo hi. These are they which follow the Lamb whither whatsoever he go. Topa Jesu a paina khempeuh a zuite ding ahi hi. These having been translated from the earth. Amaute leitung pana sihna ciam kilkel lo a vantung gam a lengte ahi hi. From among the living are counted as the first fruit unto God and to the Lamb. Hih lai-ah tua pen Pasian ading le Tuunu adinga a gah masate hi ci maw? Tua manin hih 144,000 tawh na kihawm unla, na kizasak unla, guai, midangte a buai zongin Seven Day te buai buang kei ni. 144,000 tawh buai kei ni. Na kihawm unla, na kithehthang unla, na siasak unla, Topa in a hong hawm siasak khempeuh thupha hong pia hen, thuman tangko in hong sim hen la, vantungah kham lukhu hong pia ta hen. Topa in a za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen.